Di sahabat yo kacau, dari sahabat. Yo ora kacau nek takon Nabi gak wani. Karena mereka beretika kan karena ya orang terpelajar kan beretika. Takut sing kira nyinggung Nabi ra wani. Tapi orang sing ganjel. Akhirnya wong desa disuwak. Iya lho tak kei serban. Pokoke opae kowe takok ngene juara kabeh. Mulane gambarane nganggo serban yo kliru, madhep betul. Lho kata kasus ngoten niku kata sing matur ke Sidina Ali. Sidina Ali wong cerdas. Dadi mitos wong nak cerdas itu sawate gede. Lah nek sing ra sawate gede berarti ra pati wong cerdas. Lah Sidina Ali saking sawate gede niku sering metu mandi. Mandi iku sedurunge mani. Di wong nak sawate kuat iku sedurunge metu mani disebut metu napa? Mani. Lah Nabi rong tau jelas mandi ku kaya apa kaya mani suci, apa kaya uyah. Nah, tentu Sidina Ali takut kan gak mungkin karena mantune kan. Karwan Fatimah itu akhirnya ngomong Mikdad itu sahabat orang ini ya. Oleh takut ya pinter Mikdad. Ya Rasulullah, ara'aita rajulan yakhruju Madinah. Iya ya Rasulullah, ana wong lanang metu Madinah. Nabi jawab singkat, yaksilu zakarahu wa yatawadda. Oleh cukup zakare tiba. Nah ini pentingnya peradaban. Buatan ini tak nyati tak perotan, sampai kudu paham. Nara paham angen-angen, paksa paham. Kulo berkali-kali ya, semenjak sakit ngaji, karena bapak saya itu hafal Quran. Memang punya cita-cita menjaga Quran. Quran itu bukan sakit, dicoba hafid tok sing ra paham itu bukan sakit. Meskipun mereka memberi kontribusi terhadap penjagaan Quran, tapi dijaga hafid tok yang nggak paham itu tidak bisa. Tapi begitu seterusnya dijaga orang alim saja yang tidak hafal juga tidak bisa. Dijaga orang alim hafid juga tidak bisa. Kalau jumlahnya hanya 1-2, harus sampai titik mayoritas, titik tawatur. Titik tawatur. Dijaga hafid tok ora iso, hafid alim ora iso. Kalaupun iso kudu ada itu tawatur, sampai konsensus, sampai orang banyak. Ini kalau terang. Pentingnya ini tidak usah tersinggung-tersinggungan. Dulu ini at-taqarrub ila Allah. Kalau niat at-taqarrub ila Allah. Kalau cerita sing ilmiah ini. Saya itu bertahun-tahun akhir-akhir ini memang kenapa kitab biru saya tidak saya katakan hifdzuna li hadzal Quran, menjaga Quran, tapi saya katakan hifdzuna li hadzal mushaf. Karena nasib Quran itu keyakinan semua sahabat di rumah Allah, terutama kanca-kanca yang hafid. Nasib Quran menurut keyakinan semua sahabat yang saat itu tahu betul Quran itu apa. Niku nasibnya itu tergantung mushaf. Ya tergantung apa? Mushaf. Makanya Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika nyarai Bukhari, niku kula suwun kanca-kanca hafid kabeh ora tersinggung urusan hukum. Nak hafid ora tersinggung, sing ra hafid kudune ora tersinggung, ora apa malah tersinggung, malah GR. Balenate wonten pintu tanglet kula. Gus Waidal mau udah silat maknane piye? Ya iya bayi wedok dipateni. Bayi wedok dipateni iku mergo wong Arab dia ada telek. Nade anak wedok ora prospek cilik dipateni. Ana ndene rada kiai, ora apa malah dulu. Tapi faktanya saat ini Gus sing dipateni bayi orang ya lanang dipateni wedok dipateni. Kuwi ulam goblok ora berdar. Nek sing wedok tok dipateni wae elek. Zaman akhir lu elek mergo lanang wedok dipateni bisa. Masuk beliau goblok tenan. Saruan aku goblok tenan. Dadi nak mateni wedok tok wae elek wong zaman akhir lanang wedok dipateni malah nopo? Jadi apa zaman dhisik sing dipateni kok berani tertentu iku rupane jenis apa perem. Saiki lanang wedok nopo? Bisa jadi. Jadi memahami Quran itu juga harus haram, malah wafi ayat saiki ora wedok tok di paten yang itu. Nek elek kan kowe ora. Nek ora tau ngaji Quran, ora tau percaya wong alim duwene hasil. Dikene wong awam bangga ya ngene iki nasib pembebrok. Itu memang bahaya. Lah, yang paling saya khawatirkan nanti orang memahami Quran itu begitu. Lalu kalau bolak-balik wong khusyuk kudu tobat tingkat tenang, terutama tinggi itu yang biasa fatwa. Karena kalau fatwa Quran dimaknai letterlek, nanti kejadiannya gitu. Sekarang kan tidak ada mau udah tuh ilah, tidak harus perempuan yang dibunuh, asal dia malu. Harusnya dia cara memahami itu bukan begitu. Kalau dulu orang jahat itu yang terbunuh masih jenis tertentu, rupanya kelamin perempuan. Nah sekarang larang wedok
dipateni. Harusnya dia memahami, malah parah ya. Mana tak jenis dipateni itu hukum elek apa meneh rong nopo? Nah di sini ini saya berkepentingan tangki tafaruqil Allah. Kalau terus lagi masalah mushaf, nanti masalah makna. Sebab niku Ibnu Hajar al-Asqalani ketika nyarai Bukhari. Bukhari yang terkenal juga disarai Fathul Bari ini nyarai Ibnu Hajar sinten al-Asqalani itu gurunya Zakaria al-Ansori. Jadi Syekh Zakaria al-Ansori niku murid Ibnu Hajar napa al-Asqalani. Terus dia di murid jadi Ibnu Hajar napa al-Haythami. Akhirnya jadi wong alim. Zakaria al-Ansori ngalim itu tepakan, tapi saiki pulau benda darani saya pulau Islam. Akhirnya pertama ngalim itu rada tepaan, akhirnya ngalim biasa. Akhirnya ngalim takdir gara-gara tepaan. Tepaan di guru ngalim banget, terus di murid yang ngalim. Kau nak guru di murid ralim, rapati salim tenang. Mereka muridnya bodoh kan, gak ada kompetisi, gak ada kompetisi. Dan apa yang mulang ngalim kan itu, mesti kalah nopo. Jadi dua guru adalah jenenge Ibnu Hajar, di murid di sini nopo. Pernah suatu saat ditanya, saya Zakaria al-Ansori, uang kok ngalim kok jenengan, jadi ngarang Fathul Wahab. Kaifalah a'lam. Bapak dukit tuh bena hajar ini, lah wong yang digebek watu loro. Aku ora cerdas wis digebek watu loro, iku kok guru diwak, mergo guruku alime yo oper. Kok murid ditakoki sing angel-angel. Jadi aku dari digebek napa? Wong kok dicepet watu napa? Ya elek ya kulo nek dipere. Lah kok murid aruke Mustafa dijajar di Jembar. Kok nanti sumpung supaya atine padha. Kan juga kepedulian ke Islam, belati PDW rapat. Dan ini tenang. Saya itu ketika haji di Mina itu berdoa berkali-kali ini mengurusan mushaf. Ini peringatan sebetulnya. Quran itu tidak hanya bisa dijaga oleh hafiz, harus oleh mushaf. Mushaf juga harus oleh orang alim yang hafal Quran. Itu pun jumlahnya harus sampai ada tawadhu, harus sampai konten. Logikanya begini, kata Ibnu Hajar al-Asqalani. Ketika Allah tentu sangat tahu kalau Muhammad nabinya itu layak roh layak tuh disebut ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Tapi wasofahu wa ta'ala Allah mensifati Muhammad bahwa dia Muhammad ini nanti adalah Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Sing jenenge Muhammad itu Rasul sing nanti membaca lempiran, suhufan lempiran. Di sofifah di jamakno suhuf, nanti isim nomakul jenenge mushaf. Paham? Mergo tak cerdas wong, tak iling-ilingane wong tetap tahu lali. Ketika lali tentu merujuk ke mushaf. Mbok wong paling hafal Quran sak dunya wae juara lah sak dunya, tetap tahu lali. Nak lali mesti rujukane mushaf. Pere iso go ukuran wong sing nyemak, nang nyemak dilangkai 3 ayat nyetop go guri yo. Wong nyemak nyetop ayat paling nopo? Yo tesane wong apal lebih wong apa? Wong terus wong apal sing apal sing nyemak sing alim. Mergo nak sing nyemak padha ralime rapati niteni wawu di Pak di wawu nak ngalim kan ngerti. Misalnya kan tetep niteni di pola. Dari cerita Nabi Adam surat Baqarah wa kula. Ngono ning di pola. Pak kula kan roh polane. Roh napa? Polane. Dan memang dia melajari kisah tu Adam fil Baqarah fil wawi misalnya wa fihi fil Pak. Meskipun ceritane apa? Sing iki tanpa rogodan, sing iki nganggo napa? Rogodan. Niteni, polane niteni. Dan ini penting kalau terangkan. Sebab niku keputusan Abu Bakar ketika Rasulullah pun wafat, niku Quran di mushaf. Ini ku masyhur disebut Jamu Abi Bakr. Nggih Quran namun di mushaf ditulis. Dan itu sing luar biasa dari Hajar al-Asqalani. Hebatnya pangeran mukjizat Quran. Wes ngerti nak nabi ne ku layak kok walayak tuh, tapi Rasulullah disifati yaslu suhufam mutahhar. Terus fiha kutubun qayyimah, kutub jama'i kitab maknane tulis. Jadi suhufun maknane lembiran, kitab maknane tulisan. Delalah kersane pangeran era Sayyidina Utsman dibakokno disebut mushaf Rasul Utsman. Sampai saya ini wong sandunya merujuk nopo, jadi merujuk nopo. Jadi saya ini jelas ya nabi di Quran. Itu tingkat otentiknya tentu tembus. Kalau misalnya wong pidato dalil, mau wali mau tujuh langit, mau terkenal tujuh langit, tetap tahu lagi.
Gue lali ini krono gawan lali, gue gawan wong akal. Lali ono tak warai carane ilmu yang orang. Lali ini wong rapapal, itu nak lali pede. Percaya apa? Itu paling parah, lali. Ngelali kok percaya. Terus lali ini wong apal lanya, itu apa? Mesti gak pede. Mereka dekne duwe pembanding, duwe ragu. Mereka roh padanane, roh napa? Itu apa? Ane wong hafid nak lali mubang-mubang, ngerteman inna wa dene mamang dene. Ya alim hakim tak hakimun alim. Nah bodoh hafidnya paham deh. Tapi nantinya malah janggal, lafadznya terkenal malah lali. Sing aneh, lali kok sing terkenal. Lha yo hafid nak lafadz terkenal kan eling. Misale au kagumatin si fakril uji yaksau maujum min fawqihi sahabulumatum juga faqat idza aproja terulam yakat ya roha wa man lam alillahu lahu nuron fama lahu jajal maca surat itu falamma jahazu dikata falamma yo akeh walamma ya akeh iki ngaku wau tapi ngaku nopo riyen kanca kula teng Kudus zaman setor tiap kali gampang terus nak ngono iku pokoke jajale walamma kok angger kiye ning ngetok genti falam mau kemungkinane mau loro cangkem urusane ngadepi pangeran lah dari aku yakin Gus kiai ini lagi tetep mikir bodoh ae dadi nak wong rapal Quran iku dekne iku nyongkone sing angel malah lafat-lafat sing napa angel ya kan tawangane angel misalnya ki apa kok rapal Quran mesti maca apa ngapal aku kalau dulu mati wis mikir hadis bulet apa sih napa kalau ngapal Quran malah ora lancar. Kalau Allah nurut samawati wal ardh wa talunuri kamiskatin siyam sual kalu fi napa jaja karena kau kapunturi kau ini sajarati mubarakatin itu nanti latar kiatim kalau warbiya kalau itu ayudi walalam tam sasunar nurun ala nur gampang deh jajal mulai inna rabbaka alimun hakim apa hakimun dene rapor sing alimun hakim ana sing hakimun mana cuman hafid di sima itu malah runtuh Pak. Lho dari cerita orangnya. Jadi nak wong alim rapal Quran, nak keliru pede, tak diteni. Keliru kok napa? Pede. Mergo dene ra dipembanding, gak dene apa? Tapi nak wong hafal Quran kok lali yo, ya basaria ya wajar. Kelebihane nak hafal, nak lali mboten napa? Pede. Akhirnya kan delok, ujung-ujungnya apa nak gak pede? Ujungnya ning napa? Jadi ini penting kalau aturakan berarti kuncinya Joko Quran mushaf. Kemudian dinas pengiran nasi di Quran itu tengah ayat mau yatlu suhufam mutahhar. Bukan itu satu. Buat ini penting sangat memang ke sesuatu misalnya jenengan bukan sempat abang Quran mungkin anaknya. Nah potongannya anak itu ben bapak ayo paling gak dukung sing apal Pak. Ya itu terserah. Yang penting sampai dua niat supaya mushaf ini sampai ada di tawatur sampai pada tingkat konsensus. Bahwa yang memahami itu banyak. Nah, kapan-kapan pulau di pensiun, artinya pensiun pulau mendedikasikan diri khusus kan gitu. Nah, kedua terus syaratnya kudu alim. Alim ini penting untuk menjaga begini, misalnya begini. Orang hafid yang tidak alim, mungkin tepaan hafalannya benar, mungkin tepaannya dia benar. Kebetulan gurunya benar, pas ini semaan dia benar. Pas ini salah ya gurunya eling orang pas ngelamun. Karena guru terkenal lah, ketika apa setor kan dia pas ngelamun, lalah pas ngelamun pasang pas salah, sehingga nggak dibenarkan. Dia nggak apa, nggak dibenarkan. Pentingnya begini, pentingnya orang alim. Huruf-huruf di Quran itu yang dibuang kan banyak sekali. Padahal harus ada, hakikatnya ada. Di Masir misalnya contohnya wal fajri walayali asyad wasafai wal laili ida ya. Kabeh ulama ijma, nak yasrin ning kene iku bil kasro, mboten ditang bil kasro. Mergo asline yasri ya ibu. Sehingga ketika yasrin ini diasalkan dari yaksaro, maknane gampang, hancur maknane. Mergo maknane mriki saro yasri sira yasar. Begitu juga ning gone surat Kahfi dari kama kunna nabri. Makanya saya dalam banyak hal itu simpati sekali sama qiraatnya Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu tidak pernah membuang huruf meskipun tidak ditulis. Kalau kita kan wakaf dari kama kunna nabur karena bab ketemu di wakaf noiskan. Kalau Ibnu Katsir tidak ada dari kama kunna nabur ya juga gitu. Sehingga kelihatan kalau di sini maknanya bahwa ya ini maknanya mencari. Dari kata mengkono-kono kejadian iwak sing muncul. Iku ma perkara kunna kang ana kita naburi itu goleki kita. Dengan dibaca kan maknanya jelas. Begitu juga Ibnu Katsir kalau baca ya wal fajr wal layalin asr wasyafi wal watr wal laili idza yasri. Kalau itu ya aneh. Barok terus tapi dia mate nang wal laili idza yasri.
Barwal fajr walayalin nopo asar walayli ya. Saya ini termasuk pengagum kiranya Ibnu Katsir karena saya utang jasa. Ketika memastikan makna, termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu kiranya ngirim Ibnu Katsir. Karena Imam Syafi'i itu ngajinya Quran sama Ismail bin Konstantin. Konstantin itu ngaji sama namanya Sidel. Nah, Sidel itu muridnya Sidel. Ibnu Katsir. Murid alim. Kalau rawi-rawinya kayak kumpul itu datang jauh setelah Ibnu Katsir. Yang jan muridnya ya Sidel. Ini penting kolaborasi. Berarti kan ada sisi-sisi yang untuk menjaga maknanya Quran itu harus orang alim, ya alim takrib. Sebenarnya mau alim takrib mungkin juga urusan fikih, ini urusan bon tertua lah. Bon, itu harus dijaga. Nah, terus ini yang kenapa saya bawa kitab ini untuk jenengan. Lah yang ketiga ini yang mungkin sampean bisa lakukan dan dari ikut melakukan. Terus yang ketiga itu dijaga dengan peradaban. Ya, dijaga dengan apa? Peradaban. Nah, ini yang penting kalau teman-teman. Dan ini yang bisa sampean bantukan ke saya demi Islam. Nyata misalnya peradaban. Ini ruang tenang. Ketika mushaf itu sudah dibukukan, sudah semua sahabat punya dokumentasi mushaf. Terus Rasulullah mendikan, ini yang di hadis ini. Kaifa yurfa'ul ilmu ya Rasulullah. Kok ilmu saged ilang pundi? Umpama duwe mushaf, duwe Quran teng omah, ana tulisane. Oleh ngilangno pengiran budi ya. Wong ana napa? Tulisan. Itu Nabi juga, ini yang sampai bisa tak taruh di lawak. Terus aku yakin, sama selamat ketemu pengiran bisa ngelakuin ini. Bisa kadang akeh, itu 2 poin, karuan bisa kadang lawak akeh. Jadi sampai jangan pernah bilang Gus kula ora bakat. Urusane kadung bakat dosa, belum ra belum kudu bakat taat, kadung bakat apa? Ya Rasulullah, bagaimana Quran itu bisa hilang? Ilmu Quran bisa hilang, kadung ditulis teng mushaf. Nabi juga. Saking tersinggungnya Nabi ini sampai alat wajah hukum roh, sampai wajah Nabi kemerahan. Tapi juga sakilat ke umum, sakilat ke umum. Cek si alego, dia anak pun wong ora paham. Nabi ora pirsa nak cek iki Arabi sing disuwap nopo. Di sahabat itu ya ono nakalane. Ning dinggon wong nak terpelajar duwe asok. Padahal dekne duwe takok ilmu dlok sing ra pantes. Akhire nyuwap wong Arabi. Nak ngakali aku ngono ya oleh, tapi ojo kurang ajar. Garjen masyhur teng Kudus, iki rekan terkenal kiai keren. Ora ana wong alim takok rawani. Mangkon cilik coba 10.000 kan takok batu rekan. Bareng takok batu rekan gawo. Kok pinter demi cilik. Cerita akhirnya digager bayar. Di sahabat yo kacau, dari sahabat. Yo ora kacau nek takok Nabi gak wani. Karena mereka beretika kan karena ya orang terpelajar kan etika, takut tinggal kena nyinggung Nabi rawani. Tapi orang sing ganjel. Akhirnya wong desa disuwak. Iya lho tak kei serban. Pokoke opae kowe takok ngene juara iki kabeh. Mulane gambarane nganggo serban yo kliru, madhep betul. Lho kata kasus ngoten niku kata sing matur ge Sidina Ali. Sidina Ali wong cerdas. Dadi mitos wong nak cerdas itu sawate gede. Lah nak sing ra sawate gede berarti ra pasti wong cerdas. Jadi dinali saking sahabate gede niku sering metu mandi. Mandi iku sedurunge mani. Di wong nak sahabate kuat, iku sedurunge metu mandi disebut metu napa? Mandi. Lah, Nabi rong tau jelas mandi iku kaya apa kaya mani suci, apa kaya uyah. Nah, tentu si dinali takok kan gak mungkin karena mantune kan. Karwan Fatimah itu. Akhirnya ngongkon Mikdad itu sahabat cara ngene. Oleh takok yo pinter Mikdad. Ya Rasulullah, ara'aita rajulan yakhruju Madinah. Iya ya Rasulullah, ana wong lanang metu Madinah. Nabi jawab singkat, yaksilu zakarahu wa yatafanna. Oleh cukup zakare tiba. Nah ini pentingnya peradaban. Boten iki tak niati tak perten, sampean kudu paham. Nara paham angen-angen peksa paham. Begini dari Nabi. Wa hadhil yahud wan nasara, Nabi sungguh. Cangkemmu, mbok sial tenan gak aku. Delok wong Yahudi Nasrani, ra ono Taurat ono Injil. Nyatane mletete kakean. Mergo ora ono peradaban. Mboten enten apa? Peradaban. Peradaban begini misalnya. Misalnya ditulis di Injil bahwa Yesus sendiri bilang Tuhan begini, firman Tuhan begini. Tapi tahu-tahu Kristen sudah punya peradaban Trinitas. Sehingga kata-kata Tuhan yang disebut Yesus atau Roh Kudus itu diposisikan Bapak. Itu orang Islam.
Wong Islam mbok paribasane Nabi misale di bahasa sing cara lahir keliru, tapi tetap roh duduk masalah. Misalnya begini. Wong Islam yakin tenan pangeran sinten? Allah. Liyane ra mungkin dadi pangeran kan? Wong yakin tenan bener tenan, yakin tenan, ainul yakin, ya hakul yakin. Ya pokoke ra ono liya kecuali napa? Pangeran dia anak betul. Dan di bapak napa? Ketika peradaban ini kita bangun, kemudian misalnya Nabi pakai bahasa cara lahir salah, misalnya Nabi dawuh ahlul Quran, ahlu wa qasob. Wong sing apal Quran itu ahlu wa keluargane Allah. Enggak masalah kan, enggak punya akibat apa. Karena peradaban manusia sudah mapan, mesti maksudnya orang kok ahli wa nabi paham. Karena peradaban ini sudah apa? Sudah mapan. Coba andekan Nabi dawuh begitu, dalam kondisi umat Islam urung duwe peradaban, mungkin ahli wa ponakane tas misalane. Repot. Lha boten iki tenan iki penting, paham. Lho coba berapa bahasa Nabi yang cara lahir seakan-akan Allah di keluarga. Yang maksud jadi ahli Quran, ahli wa. Andai kan tidak ada peradaban yang mapan dalam umat Islam bahwa Allah tidak mungkin punya anak, punya istri, tentu terus pernyataan ya, anak ponakan. Lah itu kelirunya orang Yahudi Nasrani. Taurat ono, Injil ono, tapi nggak jadi nopo peradaban. Mana kita kudu matur nuwun. Kulo setuju model Habib sing alim-alim kata Syaikhul Al-Haddad, Sayyid Zabidi. Wong alim sundul langit itu utang jasa mbek wong Islam paling bodho ning dunya. Piye wae ngekeh-ngekeh umat Islam sing nglafadzno la ilaha illallah. Karena yang menjaga semua istilah Quran dan istilah hadis sing ngamanno namung kalimat la ilaha illallah. Karena kalau nuruti bahasa bahaya sekali wong kitab suci bahasanya ngoten iki. Tak contohna meneh misalnya. Contoh yang kedua, mboten sampean kudu paham, wis paling bodho sing ngaji niki lha kudu paham. Nah ora neraka tenan. Mboten iki tenan mboten iki. Misale ngaten. Wong Islam paling bodho ning musala-musala diwarai mukhalafatul hawadits. Bahwa Allah itu gak mungkin kembar ambek mak. Wis pokoke wong Islam paling bodho lah nak ujian pokoke wujud kita bakok mukhalafatul hawadits. Wes utange akeh mukhalafatul hawadits. Sing demenan ning mukhalafatul hawadits, sing koruptor ning penjara yang muni mukhalafatul itu sudah jadi peradaban. Mapan sudah. Nah, ketika peradaban ini mapan, misalnya suatu saat si orang-orang ini dengar kiai maca Quran. Dan di Quran ada ayat misalnya ya duwahi pokok-pokok. Utai tangane pangeran, iku tandure tangane wong akeh. Wis ora ngarah bayangno pangeran duwe tangan koyo ruwet. Karena peradaban Allah beda sudah napa? Mapan. Pas ngaji jalalan atau krungu-krungu wal itu alaika mahabbatan minni walitusna ala ini. Saat kita gawe pancen pakai mahabbah. Ngene bingung digodhong apa? Mahabbah. Orang ajar mencerita Nabi Musa bisa digodhong apa? Mahabbah. Jadi pangeran nak gambar Firaun. Saat itu tak kei mahabbah. Nganti wong sing ra seneng kowe ditegek. Walitusna ala ini pancen urusanmu tak delok ngripatku. Ini rujuk ning Allah. Tapi itu tidak masalah karena peradaban umat Islam tidak makan. Nah Allah mukhalafatul hawadits. Paham ya? Jadi ini yang bisa sampai bantu ke saya. Sebagai akhirnya kasusnya nyata, Fir'aun kuwet ini boleh bagi Bani Israel. Tapi nak romu sarai ora seneng. Mare lara-larane wong nak seneng wong siji gede. Wis goblok-gobloke wong. Jadi Fir'aun itu ngene pangeran kepengin ana Fir'aun goblok mau wanu ya Fir'auna wa hamana wa jumma minggu makanu ya ketok pintune. Le wong mateni bayi Bani Israil tujuane ben ora ana generasine malah sing calon bener-bener lakone malah di rumah. Atok mateni Musa liyane ora kanggo, malah Bani Israil liyane kan karo kan gak kanggo, malah sing dipateni sing ora kanggo sing calon lakon gak dipateni. Mergo ono donga mahabbah wa alfa itu alika mahabbatan minni wal husna. Terus lagi misalnya kalau ayat itu masih sederhana, lalu ekstrimnya ayat ini. Wa ma qadaru wa haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdatu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamihi. Sebenarnya kiamat itu langit diproses oleh pengeran. Bumi juga diproses. Kebayang wah pengeran mulai merkes piye? Tangane piye? Bisa jelas qabdatu digegel. Biyamihi. Tangan tengah ya.
Tapi peradaban umat Islam wis mapan, mesti maksudnya orang ngono. Wis rapati paham lah pokoknya orang ngono. Lah iku penting peradaban. Ya kayak santri lah. Santri ku ora roh kiai jelas, pokoke nak kiai kudu salah Allah. Pokoke ditakmilno, ora enak lan nanti kiai rada koyo pangeran. Perkarane ge santri ora paham ono sirine, jare apa? Padahal ya salah tenang, enggak tahu salah tenang. Paham ini pentingnya peradaban. Makanya kata Said Muhammad, kata ulama-ulama, jangan kira orang awam itu tidak ikut menjaga maknanya Quran, sangat-sangat ikut. Jadi itu barokah kalimat la ilaha illallah, barokah qul huwallahu ahad Allahu somad dalam yalid walam. Sehingga ketika Rasulullah mendikan bodoh iri piye misalnya sing masyhur ya niku ahlul Quran, ahlul Quran sing kepikiran. Apa Quran itu kau keluargane pangeran, ponakane ta putune. Ora ono. Bahkan Kanjeng Nabi sering ngendikan al ibad iyallah. Iyalu sama il maknane rumah tak. Ora ono pengaruh, mergo ana peradaban sing mapan nek Allah napa mukhalafatul. Nane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek sampeyan ikut jaga Quran termasuk jaga napa. Dari sini ini saya paham betul sirine salat jamaah. Salat jamaah itu menurut saya bukan sekedar urusan poin nak jamaah itu likur, nak menfarid itu boten. Dengan ada tradisi jamaah terbuka, syaratnya terbuka, syarat sahnya jamaah mendapat pahala 27 harus tempat terbuka di tempat umum. Jadi Nabi ya unik, makanya dibagi-bagi, andai kan mereka selalu jamaah tapi di rumah itu tidak bisa menggantikan fadilah jamaah di depan umum. Barokahnya apa? Ada konsensus. Biasa ini wong Salafi sholatnya yang unik, wong NU yang unik, wong Muhammadiyah yang unik, wong LDI, bahkan wong sing rata-rata kelas sholatnya ketika ini takbir diakhiri salam. Cek sing cingkrang, cek sing nganggo rambut pilokan, kuwabe tetep cek sing kriting, cek sing ndek, cek sing alim, sing awam agar salat ya Allahu Akbar, Fatihah, surat, rukuk, itidah, wis. Paling beda pakaiane, kita sepakat gak wajib. Aku gak bireng ora wajib, cingkrang mboten napa wajib. Wis, paling beda. Misale kunut iki kita sepakat mboten napa wajib. Mergo jamaah terbuka juga dijaga secara konsensus. Sekali ono salat aneh konangan tenan kalau nduwur 5 rakaat. Karena wong Islam tak donya mulai Afrika sampai wong paling duwi paling alim nak salat ya ngene. Lagi pentingnya jaga konsen. Tapi sekali wong salat dhewe-dhewe lama-lama difantasi dhewe-dhewe. Sing lagi sumpek sujud suwi. Sing apa Quran wengkek kiyame suwi. Paham ya? Wah, macam-macam lah yang kesusu sholatnya cepat. Terus tiap keluarga difantasi dewe-dewe, nak sholat mesti cepat. Nah sholat yang semua variasinya dewe-dewe. Tapi ketika ada jamaah kan ada konsensus. Standar umum pasti ada karena ada apa? Jamaah. Mana tetap jamaah cara kula bukan sekedar masalah pahala 27, tapi ada apa konsensus. Tapi gini wow, gara-gara wong-wong pesantren itu ngali, nah akhirnya nak jamaah itu ngalu. Ya, apik wong Muhammadiyah, apik wong PKS. Apa wong kota lah secara umum. Karena fadilah jamaah ning santri gara-gara ngalim kan roh carane Mas. Jadi imam nanti tahiyat akhir dia makmum roh dene carane nambah. Di sing dihitung di sing ra. Padahal fadilah jamaah itu sakjane Nabi sempat dawuh sing menangi takbire imam. Nah, tapi kadung wis tudu-tuduan, nanti kesane malah wah jenis pinter nambah ide. Padahal cara kula penting ya, kekhawatiran enggak menangi takbir imam itu penting karena untuk menjaga kualitas nopo. Karena kalau mentang-mentang ngerti masbuk itu ya bahaya sekali itu, karena ya itu tadi versinya banyak. Coba dalam masbuk itu ada aturan begini. Nah imam kadung rukuk, ya jangan rukuk, misalnya Mustafa yang sering ngalamin ini Mustafa. Paling rakan dulu Mustafa. Lu imam ra kudu wong paling apik, wae wong sing gelem ngono ae. Lha biyen Abu Hurairah nggih makmum. Pakat wae talim Abu Hurairah nak salat nggih makmum, Ibnu Umar nggih makmum. Kula ulama terkenal makmum Sayyid Muhammad. Nah, teng Jawa nggih Bapak kula, Bapak jarang imam, nggih kadang-kadang dadi imam tapi sering makmum. Abu Hurairah nggih makmum, Ibnu Umar nggih makmum. Sing Imam Riyen Umar bin Abdul Aziz, khalifah terkenal. Padahal beliau tidak sahabat. Ya, tapi nyoro si makmum Abu Hurairah. Nak salah dhewe kok bersuluk, diterus kok. Nah, kula boten nate nerang kok. Cara kalah wajar aku kalah.
Nah ini pentingnya ngeten. Misalnya Mustafa kadung rukuk ya rukuk. Rukuke wong kaya Mustafa kan rada kusuk, rada sumpah kan rada kusuk suwi. Lha iku asal kowe takbir Allahu Akbar, terus menangi kadar tumakninah bareng rukuke Mustafa iku diitung total. Padahal gak maca Fatihah. Ya mergo dianggap adroka rakaatan dari Imam Syafi'i mau agar adroka rukuk juga beri tumakninah adroka rakaatan. Pertanyaannya begini, betul itu memang mazhab resminya Imam Syafi'i, itu kita sepakat. Semua kita pakai sepakat gitu. Tapi apa Anda bisa yakin di depan Allah kalau itu benar-benar bentuk sarokat? Mungkin mau coba Fatihah. Paham ya? Terus ada yang membela mazhab itu, misalnya karena Fatihah ditanggung imam, lu imam menanggung makmum. Dia betul. Ketika imam mau coba Fatihah kan dikira mau coba Fatihah kan makmum ini kan datang pecundang kan? Ketika imam maca Fatihah, makmume terlambat maca Fatihah sithik lumayan kan pas imam nanggung dekne wis melok kan. Paham ya? Nah imam kadung ruko, terus dekne nututi ruko iki termasuk ditanggung piye wong. Pas imam maca Fatihah dekne ora termasuk penumpang ngono, paham ya? Paham sing ngono. Paham ya? Lho ya penumpang gelap to. Lho nggih nek sing menangi bismillahirrahmanirrahim mau ruko kan lumayan pas imam nanggung dekne wis penumpang. Wis kasih ta. Iki ora imam wis kadung ruko kan. Lah masalah ngene iku sing paling bingung. Makanya ulama-ulama hakikat menyoal. Cara fikih saya setuju kata Imam Ghazali ulama. Kulo ora sandure fikih ilmu kulo mantan kulo niku nate ro mungkin ro paham. Ngomong fikih cek paham kulo. Cuma wis mulai rodok proses perkarane ada hal-hal yang memang kita janggal. Nah, kowe raja ora roh kowe nak. Moe bodho kudu syukuri, wah bodho kudu apa syukuri. Loh, saya ulang lagi. Kowe nak menangi bismillah atau alhamdulillah atau imam ruko, kan memang sudah berstatus makmum kan. Wajar ketika imam nanggung Fatihah. Iki ora. Imam wis ruko. Kowe teko Allahu Akbar. Terus kowe langsung ruko. Terus Fatihah mbok bebar. Terus ada Imam Syafi'i itu. Ini mau cerita ilmiah, orang-orang cerita. Nah, daripada ngono, kita sangat target wong kota. Ya, wong kota itu, wong NU Muhammadiyah PKS, wong kota. Itu nak wani jamaah, wani takbir awal. Kulo setuju. Sinten mawon, yang NU, yang Muhammadiyah PKS, Salafi, sing ke Mekah, ke Madinah, kuabe. Angger sholat menangi takbir, tak lem tenang. Perkaranya memang dari awal, Nabi muji-muji jamaah, terutama yang menangi. Nah sebetulnya di pesantren itu sudah diingatkan oleh Fathul Mu'in maksudnya jamaah 40 dino. Ono sing muni 40 ora dino, sing arba ini aku ya bingung saya apa yang bantah gak mau ngakeh. Wah nyorong so, mau ngakeh nyorong. Salat arba ini ono sing muni ya umat, berarti 40. Ono sing muni 40 salatan, berarti mau seminggu. Bono, wah itu penting itu. Iku tapi syaratnya kan menangi takbire imam. Berarti muafik. Karena kalau masbuk itu punya masalah tadi. Kalau ada masbuk itu kita boleh cerita. Nah, yang cerita ilmiah untuk bono. Moga cerita tetap ragu jawaban kan. Jawab wong akeh. Nah, kalau kan rada aman, pati wani wong ngamuk.